Que Leonardo DiCaprio plantó la media campaña contra el calentamiento global y toda la weá, pues de hecho tiene el documental. Pero Strand ya Yo había también dicho lo eso vi. y ahora que salió de La weá nuevo. igual es cuática, dijo la porque weá. como, ¿Y qué dijo el como Trump? que hay guerra entre las dos vertientes. Como Oye, pero ¿qué dijo Trump? ¿Podemos hacerlo cagar? que en verdad que no somos tan omnipotentes, o sea, no sé cómo decir cuál es la palabra, pero que no somos tan importantes nosotros como para hacer un cambio ¿Lo que climático, dijo el Trump? los seres humanos. Él dijo que el calentamiento global era un invento de los científicos para cagar a los empresarios. Sí, pues, ¿Para cagar a qué? a los empresarios. Capaz, sí era. Pero obvio, pues si el weón tiene cuántas empresas relacionadas con la quema de De combustible. que haya salido el empleo, lo que más me preocupa de esa weá, porque si supuestamente para él el calentamiento global es un invento para los empresarios, este culiado va a dejarla cagar el mundo, como puede ser Estados Unidos el que más contamina a nivel mundial. Chao, chiquillos. No sé qué. Oye, descarado. No sé qué weá quieren más que se demuestre. Oye, descarado. Aprovechando, ¿no? Cabros, soy Esa weá es completamente ¿Qué tengo un cigarro? Ustedes tienen que pensar que eso no es normal.